Шыра аймаандағы Азах-Сӧӧт аалның чуртағҷызы Вера Арыштаева амыр хылыхтығ, иптіг чоохтығ, олох туста чуртаста ӧткін тудынчатхан кізі. Тоғыста чапчаң, халых чуртазында даа аралазарға маңнанча. Хада хонғанынаң ікі оол ӧскір салғаннар, пархаҷахтары пар. Амды Вера Александровна сӧбірезінде улии полча. Іҷенің, ууҷаның сӧзі, чӧптері улуғласты. Чииттерні пос чонының культуразын ундутпасха кӧӧктірче. Иди пу наада республика синіндегі сӧбірелер фестивалінде Арыштаевтар чон алнына сыхханнар ох. Улуғлар ӧбекелерінеңер чоохтап пиргеннер. Пу сӧбіреде род ағазын 10-ҷы тӧлге читіре істескеннер. Пічіктернең кӧп тоғынарға киліскен, ідӧк Азах-Сӧӧттегі чонға айланғаннар. Арыштаевтар пу аалдаң сыхханнар тіп саналча. Пастағы род ӧсігҷібіс Серен полтыр. Читі оол ӧскіртір ол. Ол 1790 чыллардох пасталған. Сереннің олғаннаң Арастайдаң. Пасхалап, мына пу кемнің, Бутанаевтың книгазында пазыл партыр, Ораштай пазыл партыр. Вот, Почандай тӧрептір. Вот ол Почандайдаң пістің салаабыс пасталча. Арыштаевтар сӧбірезінде улуғларын ундутпинчалар, оларның хаҷанох иділген сомнары хайраллалча, хайзын наачылабызарға даа киліскен. Піди пілерге кирек, конечно, пістің род, пілбезің, хайди, ну, позыңны читіре пілбессің. Читірерге кирек, ӱгредерге, хакас тілінең чоохтазарға оларны. Пу кічіҷек палаҷах, хайди, пілбілче пірееде, пірее ниме чоохтап пирче мағаа хакас тілінең, ол мині пілбілче. Пос тіліне ӱгредерге, чонның кибірлеріне тудынарға ӱгретче ӧсчеткен тӧлні ууҷа кізі. Ибде ле нимес, аалдағы тынағдағы ипчілернің таныҷах чайаачы ӧмезінең устап парча Вера Александровна. Хаҷан даа сіліг кӧрінерге кӱстенчелер ансамбльдағылар. Аймах чазанҷыхтарнаң ӧңнендірібісчелер тонанҷыхтарын. Поғоларны, ызырғаларны постары тимнепчелер. Хакас ӱлӱкӱннерінде сыхчабыс сценаа. Аннаң сағынчам, тонанарға кирек килістіре. Хакастар оңдайынаң тонанарға же кирек. Сценада турчатсаң. Вера Арыштаева пала-пархаларына турыстығ кӧзідім полча. Мындағ кізілер сӧбіре кӱс хосчалар, туған-чағыннарына пик ынағ поларға кӧӧктірчелер. Андағ сӧбірелер тізең хазнабыста кӱстіг итчелер.